Buongiorno Pascalì, già stai vestut? Ti da 'e 7. Song 'e 10 già stai a letto. E che m'aggio mis 'a sveglia aret 'e spalle, oi mà? E pò che vai truvann 'a me, nun aggio capito. T'aggio fatt 'a casa bella, 'a cucina bella, chest bella. T'aggio truvat dint 'a nu vascio, che vai truvann 'a me? Era meglio. 'O vascillo d'oro e ghiett 'o sang 'a rint. Maronna, oi mà, tu sto vascillo d'oro e ghiett 'o sang 'a rint. Ccà 'a gent vulessero tenè chesto e chell'ato e nun 'o ponno tenè. E che capisci tu 'e sofferenze d' 'a mamma? Sacc' for 'a nu balcone che t'aspetta tutt 'e notte. Sacc che t'aspetta. Oi mà, t'hê 'mparat a memoria sta canzone e poi quale ansia 'e na mamma. 'A gente ccà d' 'o quartiere parlano, m'hanno ditto ca tu nun me si mamma. Zitto! Chi t'ha ditto sti cose? Chi t'ha ditto? E chi m' 'o puteva dicere, mà? 'A gente d' 'o quartiere parlano. E mo che vai truvanno? Fammene ji che tengo che fa, ja! Te ne vai, te ne vai figlio mio. 'A Maronna E t'accumpagna. statte buono, oi mà. C'è permesso? Già so andato. E ci sono già cercato permesso, che sennò si va a porta a pannà. Cummà. Che è? Signora Mappina. Non cominciamo a insultare, io mi sono signora ma... Ah, mappa. E sapete perché sono tutto zanato? Perché? È perché figlio m'ha saputo tutte cose. Come che ha saputo? Ha saputo che sono 'a mamma. Maronna. Ehi, avete visto? Ma- Avete visto, signora Mappina? Vabbè, comunque calma, via. Comunque vado visto a chi faccio portare. Maronna chi è? Che è? Maronna già sono malato. Chi è che che è longa? Roba? Ah, sora mia, quella là che è venuta da fuori. A roba? Ah, Jugoslavia. Ah. Ah, bisogna mettere un sacchetto, perché... Ah, bisogna mettere come marchetta. Oh, vero, quanta marchetta sono pigliate? Chissà te, chiamo qua Carolina, e marchette sui timbri. Ma Ma quale marchette, marchette, marchette? Marche tampollo! Come parla che? Che sta lingua straniera, che stanno cagnata la lingua, ma volevi a pigliare. Ha aggiunto una cosa, cartolina a casa, ma avrete là. Ha aggiunto sto Ma com'è longa? Io mi ho messo paura perché ho fatto quelli pure che stanno nascendo mo, quelli malati, Eh. capito? La volevo mandare, bella e buona me l'hanno dato. Che già fai, già? No, guarda. Al di là di come si chiama? Come si chiama? Nata. Ma quella una tassina, una tassina! Una tassa! È una cazzo! Una tassa! E Ah. questo dito non vai così col dito, Perché? perché io questo dito, Eh. sai che cosa faccio? Eh. Lo sai che cosa Cosa faccio? fai? Lo prendo e te lo impicco in inganno! Inganno! E tu lo vedi questo dito? Eh. Ma tu lo vedi questo Eh. dito? Io in culo te l'ho visto! Se tu non stai zitto! E perché? Sì, devi stare zitto! Ah, ma forniti, dammi figlio! Ma facete per te! Vabbè, faccio fatto proprio fare Ah, non può. Ma cacciare, cacciare! Andiamo! Maronna, Maronna, andiamo! Maronna, ma mi sto sentendo male. E va lì, state aspettando, andiamo! Un po' Io rapi, io mi può dire. Questa mi dice, riuscì, ma tanto. E proprio perché state a parlare, sì? La verità, nessuno, ma manca figlio, l'ha da sapere. No, può Ma raccomando, non ci riuscite niente a figlio. Non vi preoccupate. Tengo una poca vita. Signor Rapi, posso morire, ma posso morire fra 2 ore. Ma non so morire. Lo so. Lo Ah. so, dottore. Oggi capito. Eh? Signor Rapi, Che è? signor Rapi, mi sento male. E aspettate, non vuoi morire, andiamo. Ah, Pasquale, Ma vuoi mandare a chiamare? Pasquale, a mamma voglio a te. Non vi preoccupare, stai in pigliare. Lo vado a Non chiamare io! Lo vado a chiamare! Ma mia sorella, aprite lo chiamo, stai a chiamare, sta passando in biliardo. Ma vado a calmare solo. Pasquale, Ma che è? Pasquale a mamma. Oh no, Pasquale, non mi faccio mettere paura, voglio bene. Pasquale. No, no, sta venendo. Pasquale. Pasquale. No, no, no. Quello che sulla fronte, capello come la neve, capo per lo tempo, mi diceva. Quando m'accarezzava, la mano ti tremava, la Madonna t'accompagna. Mo ti sei tu, mamma, che facesse va bene una carezza, ma che tu non ci stai, che facesse non sai. Mamma, la montagna più grossa è sta terra, sta vesta scalare, ma da fare tornare, fermasse sto mondo, fermasse l'autunno, ma da fa capire che le così, mamma. Per trovare tu bene, quando ci camminato, ma bene mi è più caro, l'era perduta. Quando l'ho già capito, tu cuore ti è spezzato, pensando che famosa, io non la sento più. Mamma, che facesse per una carezza, ma che tu non ci stai, che facesse non sai. Mamma, la montagna più grossa è sta terra, sta vesta scalare, per te fare ritornare,